nuan pen sathau in kibawl a, tua sathau pen nam nih in ah kizang. Khatna ah zatui in kizang thei. Meima damsak thei. Meima damsak thei. Ute naute, i bangkua sungah meima natna tampi tak nei hi hang. Nu le pa vai-ah, zi le pasal vai-ah, Paunak 12 a neu 4 ah, zi hoih pen a pasal a dingin ah a minthanna le a lungdamna hi a, a pasal a maizumsak zi pen guhnatna tawh kibang hi, ci tak hial zen ahi. Tua banah bang ci? Tua guhnatna a damsak thei ding tuni-in ah ei zatuite damsak thei tam? A pasal i tua bang natna a damsak thei ding a zi bek mah damsak thei. Talluan dawng bangin ah ama zatui bekin a pasal damsak thei. Socrates philosopher pa in ah, zi na tuah leh thupha double in a ngah na hi a, zi na tuah kei leh thu ngaihsunsun, thu ngaihsunsun in ah nang zong philosopher na suak ding hi ci. A tomin ah mipil mah na suak ding hi ci maw. Zi hanga mipil kua om? Ko khuate Pau Lian Thang in ah khui ka bawl ding ci mawk ahi. Tua khui pen na pasal thu mang zaw ding maw, na zi thu cih thulu hi ding hi ci. A sak dan hi pen rap la hi ding hi ci ahi. Tei sasak in ah beat paisak a, lead paisak, na pasal thu mang zaw ding maw, na lam ciah zaw ding, nang lo numei dang tampi om, college sa naupang ci sak in dit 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 ci kei in ah. Tua pen zi lel zaw deuh. Khui nih ta hawm ding ci. Gamlai khua panpan ding in ah, Sia Go Nang peuh mah tawm pen khui nih. Sia Thang No zong khui nih. Cih ta bawl Sia Thawng No zong khui khat cih ta khawng. Ci daudau vial ahi ve. Khuapihte khui ding pen meng manai zat kua ta tengteng hong ci nuam pian uh hi tuak. Bangbang hi ta leh tuni in ah innkuan sungah lungsim galdona ahih kei leh lungsim damlohna a nei tampi ki-om a, Socrates i cih bangin zi na tuah kei leh bel nang zong mipil na suak ding hi ci. A tuikhaw sian na suak ding. A khiatna bel khauh pai mahmah hi ve. Khatvei pasal khat si in ah a lawmnu kap kei hi ci. U Thang aw, U Thang aw, U Thang aw, nang pen a migi mahmah mah taw, na zi na ta khualkhial kei teh, a cih kei leh papi khat in, a sih ma deuh in tua za le sih nuam tuam ngel mah ding ve na ci a. Nupa khat kiho ci. Mi khat in, no innkuan bangci na senpi pi uh hia? Ci. Senpi mah ung ei, ka zi bel ahih leh aktui dop a ka dop hi ei, ci phial a lawmpa. A lawmnu'n dawng pah, nang aktui si ka aktui hi vem? Ci. Dawmsa lo lua hi ciang a. A cih leuleu tua bel lei le ha zong kipet ci buang hi veng, tua bel ahi mah kei dia, a cih leh a lawmnu'n dawng leuleu. Ha in lei pet ngei, lei in ha pet ngei kei, ha in lei bek pet ngei hi. Nang bel a ha hi den teh, kei a lei hing, ci ahi ve. Tua leh a lawmpa in na dawng leuleu in ah, lei zong am nading munah om khinkhian leh kuaman pet kha lo dia. Aman zong ama om nading caw ahi a, a ha om nateng ban phei hi ding ven, ci ci. Ute naute, nupa tampi tak pen a kiteng geigai hi mai hiang. Doctor Billy Graham te nupa a kiten uh kum 65 cin kum in ah, a lawmnu tawh kilen a, nang kei nong it lai hiam kici. Hong it lai mah ing. Tua leh nungkum sangin nong itna kiam zaw maw, khang zaw? Khang zaw hi, a cih khit teh thu ngen khawm uh hi. Nupa kiten kum khawng sim in ah tua tegel kidong ding leng bel ei dawnna tuam khat hi ding hi. i tate om kei zen le bel cih khawng a kipan a i kidawnna tuam khat hi ding. Lamka 2002 kum hiam khat cinah Zempa pute nupa tawh tentan pia ung. A lawmnu Lucy Eng Za Dim in kikhop tuah ciangin a numeite kuamah na ciah kei un. Numeite tentan nei ding hiang. Ka pasal tawh ka kiten zawh, upa pu tawh ka kiten zawh kum 17 phata a khatvei bek kisik nai lo hi. Tu mahmah nungak kik hi leng zong a mahmah deih pen ing ci zen ahi ve. A lawmpa gei-a ci hi a nopmawh lo ding dan. A lawmpa gei tektek pan a ci hi. Mipi mah zaksak hi. Tu mahmah nungak kik leng zong upa upu mah deih pen ning. Tua manin ah tentan nei ni ci mawk ahi. Ute naute i kiten khak man hi kei leh a kisik tampi om hiang ei ate. Mi khat in nang aw kong tenpih kisik lo veng aw, kisik lo veng a cih leh khat in awi phet tak i kikhel thei nawn lo ci lai ci. A kikhemkhem tampi om hiang. Tangval khat bangin nungak khat khem ci ahi ve. Nang tawh kiteng leng midang tawh kiteng lecin na sep ding pen lo khawh singpuak hi, gim mahmah ni teh. Ahi hang kei tawh kiteng leng na sep ding a lian penpen, a lian penpen, a haksa penpen sum sim bek hi ding a, tua zong sim ding tam lo khol lo hi ci ci. Tua bia lawmnu lungkim luai ta nai ve. Sim ding tam lo, tua zong lawmnu lungkim lua hi lel. Numeite nong pil khol loh man hong kingah ngah hi bilbel in ah. A kikhemkhem pian mah zawh a tam mahmah hi a. Khat pa bangin ah nang tawh kiteng leng sim lam hong kuansak ngei kei ning. Sazuk sa tong vang ning cih khawng khem a lawmnu um lua. Kiteng tawlpi khat kiciang a, khatvei bek sazuk sa lah duh mah hang, khatvei bek lah lo kuan lo ding ci napi kuan den hang ci. A maw, sazuk sa bel am le ka ci bek ve leh am leh sim lam kong kuanpih kei a, Zo lam bek kong kuanpih hi. Nasep lo a an nek na, na ngah na ngap nak uh le phamawh lo hi ci bilbel ci. Tua bang khawng hi hang ei. Bangbang hi ta leh tuni-in ah inn sungah nupa kalah kilep tuahtuah ding tampi tak om hi. Numei in pasal zatui bangin ah a damsak ding om a, pasal in numei bang a lawmzi tungah zatui bangin ah a damsak ding a nuh ding tampi om hi. Tua manin ah Paunak 27:15 ah a phunhat zi pen theh hun a nei lo guahcin tawh kibang hi ci-in ah, Paunak 21 a neu 9 ah tua bangah a phunzi tawh tenkhop sangin innkiu khat a tangten hoihzaw hi ci a, 21 a neu 19 ah tua bangah a phunhat zi tawh tenkhop sangin ah gammang tulaka tangten hoihzaw hi ci-in Paunak 31 buppi sungah pen thum vei tanghial gen ahi ve. Khatna ah guahcin tawh genteh, nihna ah innkiu a tangten, a thumna ah gammang tulak ci zawzel. Papi khat in zingsang ka thawh ciangin ah tuisa ka suang a, ka tuiso le ka lawmnu phun kituak lianlian hi ci. A lawmnu tho masa zaw hi tua. Peter masa a lian 3 a neu 6 ah Sarah in a lawmpa pen Abraham pen Topa ci hi ci bel. A to ci zawzen bel thu khat hi ven. Khat veivei nupite in lawmpate kong ka mihingpa, ko vapa. Khat veivei a mina zong lo nuam lo zen mawk hi. Na pa ko pai ei a, ko pai dangdang hiam thei kha nge, ko pai gualgual hiam cih khawng. I kampau in a mel hong lak pah lianlian hi. Gualgual cihte vom pian hi pah. Koi la pai hiam, ka pa uh, na pa uh, i pa uh aw. I kampau i kin thu tampi tak sai mawk hi. Tonzang lamte cin A lawmnu inn ngak in lawmpa lo kuan. Suna tung mawk ai ta lawmpan a, a lawmnu a, nang tung baih si ciam a taw, ken tuilum zong na nei nai lo ving a. Zawzen, hong tung baih ci ei ci, a taktak bel a hun a pha lo in ciahte ci nuam pian ei ve. A lawmpan tua thei lo, a lawmnu kam siam lo ei cianga. Tuisa nangawn na chuang nai kei mawk veng e, sun lai kei te cia. Ken tuisa sang tuibot duh zawng ei, ci lianin tuibot suah. Na singpuakte zong ngeungau zawzen sau lua, tum nih tum thum so unla, puak nih puak thum suah ve. Hia bang puakpuak lecin teek mawk lecin ei lungnuam lo mahmah dih ven, a cih leh. A dang khat om lan va pua pak lai ning ei ci hi. Kithawi tingtengin a dang khat pua leuleu. Kampau in lungsim nakpi takin a cidamsak mawk hi. Numeite pil henla, kamsiam hong zang taktak hileh pasal zawh lah ding kuamah om lo hi. Amos Basbu in ah, numeite leilet mah sagih pha pasal pi sagih tuksak zo hi ci. Tua manin ah Adam Evi te hun a kipanin ah, Pasian in zawh theih nadingin ah tavuan lianpi a piak hi mawk hi. Numei tua lamah kisam. Pasal lam leuleu zong nakpi ngaihsut huai. Pa gina lo leitungah tam mahmah, tam mahmah hi. Delhi a ei mite khat hoh ciai a, zana phekap, phekap, phekap in ah, a sum teng sum, a inn pong sum, a zi pong sum. A zingsang te ciah in ah, a puanlom zial in ah, a lawmnu'n, a bang ding a zingtung tawh puanlom zial na hia a cih. Tuzan thapai ka phekapna sum ing in, nang zong kei a hi nawn kei teh, inn zong kei a hi nawn kei, dente nei teng pai in ci ei cin pusuak hi ci ei. World Cup khawng nangawn ah a zi a pong tanghial zong om mawk cin hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah, pasalte zong tuni i zite in damna zatu i hiam? Galkap bu khat in a zi meihsel leh, kei pen galkap bu hi, ka lawmnu bel ka san thum zi hi ci den ci. Ka san thum a hih bang tenpih in bute tenpih leng bel tawm khat hi sang hoih zawnte ci nuam pian ahi. Ka san thum zi hi ci den. A lawmnu a ding ah zak nop khol lo hi. Sia Go Khen kiangah na lawmnu hoih si a kicihte man, kan Sauzang inn sagih pana ka teltel hi, na hoih sam mah lo dia ci lel hi. Bangbang hi ta leh tuni in ah pasalte i kampau khat ah numeite lungkim thei. Samuel masa lian 1 a neu 8na sungah Elkanah i zi Hannah in ta neih kilkel loh ciang kapkap a, a lawmpa hehnepna kammal hoih mahmah hi. Bang hangin ta neih lo a kapkap na hiam? Tapa 10 sangin kei na pasal manpha zaw hi lo ka hiam ci hi. Tapa 10 sangin kei manpha zaw ing ci hi. Ken tua bel thupi sang ta nei lote a ding ah. Lawm ngaih masak tawh kiteng le bel ta zong kinei kha mah i mah dih ven. Khawng i cihcih le bel i lawmte a ding ah lungkiatna tampi a piangsak hi. Bumu Khup Cin Pau a lawmnu nungak mahmah in sia khoi lamin a bang dinga nu cing ahi a, teek thei mahmah lo na hi a ci. Bumu pan na dawng ahi ve. A lawmpan it mahmah mawk hen bang teek thei mah ding ahi a ci hi ve. Bangbang hi te tuni in ah zite teekna, zite guaina a kum hi khol lo hi. Pasal thuak lah tampi tak hangin ah zite zong tuni in ah hell malep kei ta uh hi. Mi na pil mahmah, ei na pil mel lo. Mi na na sem nuam pawh kan piakna hon huh. I na lah meh huan nangawn a tok nuam lo tampi om. A huante na meh ci, a nek dite i meh ci leuleu. Pasal gen hak pawlkhat pen hi mahmah lo. Zempau pu gen hi in ah, papi khat gen hak mahmah ci. A lawmnu'n aktui kang leh huan o ci zel ci. Huan leh lah kang o ci zel in khatvei bah a aktui huan ci. Tuni pen bang dia kang lo, a zingte kang. Bang dia huan lo, ci leuleu. A lawmnu in zong cit haksa mahmah ahih cianga a zingte a nih a khat kangin khat huan ci. A nih a lui khop leh, hih na huan pen na kan ding hi zaw in ah, hih na kan pen na huan ding hi. Pasal gen hak bang lak zong maw, zon zawh loh leh uisan thuah mawk in a haksa mahmah. Hih na kan zawk pen na huan ding hi, na huan pen na kan ding hi, lehbulh kha teh ci lailai hi ci. Bangbang hi ta leh tuni in ah, kei ka pasal a dingin ah tuni in ah damna zatui ka hiam? Kei ka zi a dingin tuni in ah damna zatui ka hiam cih kisit pha ding hi a. Ka lawmnu tawh ka kiten cil in ah, bangin minthang zenzen ka hiam cih leh, Ngaih Cing in naupai hi ci maw? A kuamah peuh in naupai a gen, Siamah Don Ngaih Lian in Zangkong pan a, ken va en to ning ei ciang ciah to in. Tua bangin kigen kei mawk in ah, a takpi hiam ci a en diang pai hi ngei ung ci. An buk ah va kisit dih vo leh, ci kai ve. Kei zong bangzah dong a pau ka hiam cih leh, nak pai kei lua mahmah in cin ci. Gentehna tawh ka gen a hong tel tuan kei ve, om mihingte zong. TV nei khempeuh auhsen nei zo lo hi ci kai ve. Tua ciang tu zong tel lo hi baw. Tua leh April kha ni 1 ni cianga, December kha dong na ngak vo ka ci a. Tun kum 12 sung hi ta in ah, tu dong bel nau suang nai lo hi. Ka kiten ding un ah ka lawmnu kiangah, nong mu hi, dam lo ka hih manin ah ta nei lo ding hi hang. Tua na kizo hiam ka ci. Tua kizo a kiteng ka hih man ko ta tawh buai lo hi. Hong zuak nangawn om hi. 5000 khawng tawh kingah zen hi. Tho lo zi han mahmah om a, muimiu zi gina lo hi hang. Ta piansak lam, piansakna lam a hat mahmah om hang a, a muimiu zi lam kihat lo ahih mah a zuak nangawn om hi. Ahi hang tua ding kizo khin hi ken. Pasian in ei sung pan a piansak kei leh kha ta nei ding hi hang ka ci. Abiang Pasian in ta nam nih pia hi. Vana aksi zah le sehnel zah ci ahih manin aksi pen kha ta hi a, sehnel pen taksa ta hi. Piancil 15 neu 5 om hi. Tua ahih manin ah kha ta nei ding hi hang, taksa ta bel ahih leh lamen kham. Tua ding na kizo hiam ci-in ah kisit hi. Tua tawh tuni dong kum 12 buai lo hi uh. Tua manin tuni-in ah pasalte zong i zite adingin ah damna zatu i hiam? Zite zong pasal adingin tuni-in damna zatu i hiam? Jakob in a zi kum 14 thalawh a, hun tomno sa hi, itna hangin hun tomno sa hi ci zen hi peuh. En di ta khat zong thalawh loin sawtsa lai thei hi hang. Ngalbualten sianang kap tun sik hinin a piat mahmah lai-in lampi a pai le ciahkuan ciah numei khat tawh kituak, kiho kiteng, ciahpih. Zingsangte lawmnu na tho, a nute nang koi lai pan hong pai zenzen a cih leh lawmnu na ciah. A nangkap a thawh tak ciangah a zi nam nawn lo. A min la thei lo, kidong man lo. A mel la thei lo. Ka zi masa bel a mel la thei lo, a min la thei lo ci. Nitak khat zong en thalawh lo, Jakob in kum 14 thalawh. Tuate nangawn itna hangin hun tomno sa hi ci vo. Mosi in a sungpa Jethro in a kum 40 na sem hi. A sungpa a sia hi ve aw. Israel mite makaih zia ding a sungpa Jethro hilh hi ve. Sungta putu. Ka pawlpi mite khat a tanu, tangvalten deih hel, a pa heh kitom, tangvalten suang tawh deng, a pa khe kitan hi zel ei. A tanu den a pa deng tan phot hi zel ei. Maktang zang tua bang om hi. Bangbang hi ta leh tuni-in ah kei damna ka hiam, kei tuni-in ah ka pasal adingin ah, ka zi adingin ah, ka nu adingin ah, ka ta adingin, ka mo adingin ah damna ka hiam cih. A nunung pen le a thumna ah tanluan pen a thau pen meivakin kizang hi. Tuni-in ah meivak i cih ciangin ah Pasian mahmah in kei zong leitung khuavak hing ci-in John a lian 1 neu 5na le John masa lian 1 a neu 5 a gen a, Topa Jesu in kei zong khuavak hi ing, leitung khuavak hi ing ci-in John a lian 8 neu 12na sungah a gen hi. Pasian thu zong Lai Siangtho zong pen khuavak mah hi a, Late 119, 105 ah khuavak bang gen hi. Thu um mite zong khuavak bang hong genteh a, note leitung khuavak hi uh teh, note leitung ci hi uh teh ci-in ah Mate lian 5 neu 14 pan 16 le John a lian 8 neu 12 ah, keimah leitung khuavak hi ing, ka nungah hong zuite khuamial lakah pai lo-in khuavak tate hi ding hi. John a lian 13 neu 12 tua mah ci. Tua le khuavak in tuni-in ah bang, meivak in bang nei hiam cih leh tanna le satna nei hi. A len ne a pu. Hia lai-ah mei in ah tuni-in ah hong tang hi. A tante kimu lo khempeuh kimu in, i lam paina i pial ding khempeuh, i palkha dingte palkha lo-in ah lam man hong tawnsak thei. Puk loh nadingin lam hong hilh thei hi. Tua in ah a len khuavak hihna, meivak hihna hi a, a nihna satna nei hi. A pu nei hi. Ni in zong satna nei hi, tanna nei hi. Meivak khempeuh in satna le tanna nei hi. A sa in a namtui lote namtuisak hi. A hoih lote kangtungsak hi. Sikkawite sikmam suaksak thei hi. A sakte nipsak in ah a kekseute siangthosak thei mawk hi cih thei hi. Sauih khat mei tawh i hante hong namtui hi. Tua ciangin ah namtui lo khat namtuisak thei a, a kawi khat zong mamsak thei in ah a sak khat zong nipsak thei hi. Tuni-in kei ka innkuan sungah, ka pawlpi sungah tanluan no dawng bangin tuni-in tanna le meivak a kivak thei ka hih teh tanna le tuni-in ah satna ka nei hiam? A lungtomte lungnemsakin, a khauhte tuni-in zawsak thei a, tuni-in ah a kawite a mamsak thei pa nu ka hiam? Ahih kei leh midangte adingin lam hilhin, a pukte phong a, lam man tawn lote lam man tawnsak thei dingin ah kei tuni-in ah meivak a kivak thei ka hiam cih i ngaihsut dingin ka deih. Tedim lam uh nambat 380 ah, Jesu in eite khuai meivak bangin zan khuamialna sungah a tang dingin hong deih hi ci ve. No pawl in na sa ngei uh tam bel thei keng in ah, Jesu in eite khuai meivak bangin zan khuamialna sung a tangin hong bawl hi. Hih leitung khuamial sung ei i tang ding, nang na omna kim a, kei kei kim a, ci. Tuiphum lamte bekin thei ding hi. A phum lamin thei in, a phong lamin thei lo hi. Khuai meivak pen labu sungah Jesu in kei leitung khuavak hi ci. Eite zong khuavak tawh genteh, khuai meivak tawh genteh. Khuai mei pen tuni-in ah a tan theih nadingin khatna ah amah bek tang thei lo hi. Meisa tawh, mei tawh, meigik tawh bileng tang thei bek hi. A tang ahi Topa Jesu tawh kisukkhak loin leitung mite tang thei ngeingei lo hi. Eima thu tawh, i gamtat pha tawh, hoihna tawh midangte tuni-in tan zo lo. Bangbang hi taleh Topa Jesu leitung khuavak tanna hi Jesu tawh i sukkhak ciang bekin kitang thei hi cih tel ding. Tua ciang tua in a tang ding a sungah khauzang nei hi. Ei zong a tang ding i sungah upna muanna, Khazih tawh kibia thei ding upna i sungah i neih kei leh tang thei tuan lo kihi leuleu. Tua khuai meivak a sian kiuhkeuh ciangin a tang thei pan a, khuai meivak nin mahmah in tang lel a ci om thei lo hi. A sian kei leh puak ziau in mit hi. A sian leh tang hi, a tan hoih hi. Khazih a ding i tanna sianthona tawh tan kul hi. Timote masa lian 4 neu 12 ah, khangno na hihna hangin kuamah kisimmawhsak ken. Kampauna, gamtatna, upna, itna le sianthona ah thu um mite adingin ah limpha suak in ci. sianthona tawh tan hi ding ahi. Korin masa lian 11 ah Paul in na vaksuk na vaktohna, na annek na tuidawnna nangawn uh Pasian minthan nading hih ta un ci hi. I annekna nangawn, i vaksuk vaktohna nangawn zong i tanna hi cih i tel ding. Timote nihna lian 2 neu 20 pan 22 ah, innkhan khat ah beel tampi om a, ngun beel kham beel tampi man om hi. Ahi hang a siangtho beelte bek a thupitna mun ah kizang ding hi ci. Sianthona tawh tan a kul ahi. Tua khuaimei vak mawk mih ci om lo in ah, a khau bei dong, a bei dong tang uh hi. Khazia ding ah khangno laitak tang, tekkuante tang nawn lo. Khangno laitak a tang lo, sihkuante tang cih bang hi lo in, i Topa Jesu pen second hand a deih lo Jesu hi ve aw. A suah nadingin Mary gil zang a, kuamah tawh a lumkhawm nai lo Mary nungakno zang hi. Jerusalem a gualzo a lut nadingin ah lapita lano zang a, kuama tuan ngei lohna lapita lano zang hi. A sih ciangin ah kuama kivui ngei lohna Arimathea Joseph i han ah kivui hi. Joseph han ah kivui hi. A kivuina nangawn zong kuama kivui ngei lohna, a tuanna zong kuama tuan ngei lohna, a suahna zong kuamah tawh a lumkhawm nai lo nupi hi lo, nungak i gil zang hi. Second hand deih het lo hi Jesu in pen. Tua manin ah a tawp dong a tang dingin Topa in hong deih hi. A tawp dong a tang ding Topa in hong deih hi. Ei ut bang le bel i nuntak sung ut bang a gamta ding, duh teng ne ding, sihkuante Pasian um lak dingin Topa Jesu taklam a pa banga gupna ngah ding ci ut zen nai ve ua. Ang ko tua ut lo. I nuntak sung nangawn Topa i up pen manpha lua, manpha lua. Sih tawp beka khansa ding kei ut lo. Billy Graham in bang ci? Satan tawh vantung a kam sangin Jesu tawh hell ah ut zaw ing ci. Topa nei kei leng bel tuni ei teng kimu lo ding hiam? Hong nak tun loh lo ding hi. Vanleng puak hi lo hi. Dawlang puak hi lo hi. Pasian hong puak hi taktak hi. Tua manin ah khuaimei a tanteh mi adin tang ahi. Singkung a gahteh mi adin gah hi. Singkung in a man a singkung in ne ngei lo hi. Khuaimei vak in ama i tanna ne ngei lo hi. Mi adin tang hi. Tang i cih takteh mi adin tang hi hang. Gah i cih takteh mi adingte gah hi hang. Tua manin tapidaw nun